na chan dam do in no man te khai pe ka ngai to don lo ni tuna hian Mizoram State Healthcare Society te chuan Mizoram Universal Healthcare Scheme noya hian inzialu na hun April ni so panga sang hi som ni paruk kheng hian a hong me ka he scheme maksina hwan chin chunga chuan mani in seng so me lova in enkol na cashless treatment ka so kar dam do in hun sang sanga le Mizoram chung le po na dam do in thampi ka te khan a thona in enkol na dom thei to do na ni maks na hian chung ko khatin kum khat chung in cheng noi nga man hu zel a thona in enkol na an dom thei do na inzialu dan hi category pathuma chen ni in online in ziaklu thiam lo te chuan Mizoram State Healthcare Society Office din thara emo District Hospital le sarkar dam do in sang sanga inzialu hun chung hian inzialu thei ani ration card nei lo dang khan local council emo VC ne na sha puina le khala ka chung coming list tarlan ne le khan ne inzialu thei ani ye sha chan du emo Zofia du nei dang khan contact number ka tarlan max chon tu ti a hian englai puin Zofia thei renge inziaklu denge en tuna chan dam do in no man te khai pe ka ngai to don lo ni tuna hian Mizoram State Healthcare Society te chuan Mizoram Universal Healthcare Scheme noya hian inzialu na hun April ni so panga sang hi som ni paruk kheng hian a hong me ka he scheme maksina hwan chin chunga chuan mani in seng so me lova in enkol na cashless treatment ka so kar dam do in hun sang sanga le Mizoram chung le po na dam do in thampi ka te khan a thona in enkol na dom thei to do na ni maks na hian chung ko khatin kum khat chung in cheng noi nga man hu zel a thona in enkol na an dom thei do na inzialu dan hi category pathuma chen ni in online in ziaklu thiam lo te chuan Mizoram State Healthcare Society Office din thara emo District Hospital le sarkar dam do in sang sanga inzialu hun chung hian inzialu thei ani ration card nei lo dang khan local council emo VC ne na sha puina le khala ka chung coming list tarlan ne le khan ne inzialu thei ani ye sha chan du emo Zofia du nei dang khan contact number ka tarlan max chon tu ti a hian englai puin Zofia thei renge inziaklu denge